Bugün İtalyan arşivlerinin derinliklerinden çıkarılan 1913 yılına ait çok nadir ve sarsıcı görüntülere tanıklık ediyoruz. Bu kayıtlar sadece savaş döneminde İstanbul'u değil, bir imparatorluğun can çekiştiği o buhranlı günleri belgeliyor. Videoda Avrupalı güçlerin Boğaz'daki gövde gösterisini ve cepheye koşan Redif askerlerini izleyeceğiz. Ancak bu karelerin ardında dün kurulmuş Küçük Balkan devletleri karşısında alınan ağır yenilginin ve 600 yıllık başkenti kaybetme korkusunun derin izleri var. İlk sahnelerde Kırım Savaşı'ndan bu yana tam 40 yıl sonra gerçekleşen tarihi bir duruma şahitlik ediyoruz. Avrupalı güçler Boğaz'da. Bulgar ordusu Çatalca'ya dayanmış, top sesleri İstanbul'dan duyulur hale gelmiştir. Sadrazam Kamil Paşa'nın acil çağrısı üzerine İngiliz, İtalyan ve Fransız savaş gemileri Galata açıklarına demirliyor. Görüntülerde dikkat çeken çok özel bir detay daha var. Stasyoner yatlar. O dönemde yabancı sefirlerin, büyükelçilerin emrine tahsis edilen bu gösterişli ve büyük yatlar da savaş gemilerinin yanında kendi vatandaşlarını olası bir kaostan korumak için hazır bekliyor. Görüntüdeki Fransız zırhlısı Leon Gambetta, amirallik bandırasıyla bu uluslararası filonun gücünü sergiliyor. Kamera şimdi Galata rıhtımına dönüyor. Vapurlardan inen bu kalabalık, Anadolu'dan gelen Redif askerleri, yani yedekler. Yüzlerindeki ifadeyi iyi okuyun. Çünkü onlar İstanbul'a geldiklerinde imparatorluğun Rumeli'deki kalbi çoktan durmuştu. 26 bin askerlik Selanik garnizonu tek kurşun atmadan teslim olmuş, tüm Rumeli elden çıkmıştı. Ancak batıda Edirne 155 gün, Yanya 215 gündür açlık ve yokluk içinde direniyordu. İşte bu Redif askerleri Erzurum'dan gelen mızraklı süvariler ve topçularla birleşip başkenti savunmak için son hat olan Çatalca'ya teçhizatlarını almak üzere Harbiye nezareti, bugünkü Beyazıt, üzerinden sevk ediliyorlar. Köprü üzerindeki kalabalıkta sadece askerleri değil, Balkanlardaki evlerini terk edip başkente sığınan mültecileri de görmek mümkün. Tam bu kargaşanın ortasında kameramanın odağına tarihi bir detay, Karaköy'deki Ziraat Bankası binası giriyor. 1912 yapımı bu binanın cephesine dikkatle bakın. Masonik semboller açıkça görülüyor. Sol tarafta dul kadın heykeli, sağ tarafta ise elinde çekiciyle duvarcı Hiram Usta heykeli. Eski Galata Köprüsü'nün girişiyle bu binanın konumu o dönemin kozmopolit ve gizemli İstanbul silüetini tarihe not düşüyor. Durum o kadar vahimdi ki devletin başkentini Anadolu'ya taşıma planları devreye sokulmuştu.
Haydarpaşa Garı'nda biri Meclis-i Mebusan, diğeri saray erkanı için kazanları yakılmış, her an harekete hazır 2 tren bekletiliyordu. Ancak kaderin cilvesi, Selanik'in düşmesiyle alelacele İstanbul'a getirilen devrik padişah, 2. Abdülhamit'in Beylerbeyi Sarayı'ndan yükselen sesiyle değişti. Durumu haber alan Abdülhamit Han, kardeşi Sultan Reşad'a çok sert ve tarihi bir uyarı gönderdi. Benim dedem Fatih, bu şehri alırken şehit olmayı göze aldı. Siz şehri terk etmeyi düşünüyorsunuz. Son Doğu Roma İmparatoru Konstantin Paleologos gibi gerekirse vuruşarak ölün ama İstanbul'u asla terk etmeyin. Sonuç, bu tarihi çıkış sarayda ve orduda bir kırılma yarattı. Şehri terk etme fikrinden vazgeçildi. O vapurlardan inen Anadolu çocuklarının direnişiyle düşman Çatalca'da durduruldu. Başkent kurtuldu ve daha sonra 2. Balkan Savaşı ile Edirne yeniden vatan topraklarına katıldı.